Allura, ni nni jemu ccà ô Milu e poi amu acchianari all'Etna, ca picchì iu vogghiu jiri â muntagna, ok? Chi fa, mi ci potti? Oppure ti scanti? Tu ti scanti, vero? Eh? Io non mi scanto. Sa. Tu ti scanti. Veni ccà. Che cosa vuoi fare? Aiuto! Sta affucannu! Chi successi? Sta accupannu! Sta accupannu! Aiuto! Aiuto! Aiutatimi! Aiutatimi! Ma chi hai cumbinatu? Aiutatimi! Aspetta, io... O chiamu n'ambulanza! Chi lariu ca addivintau!